Hangin sa enterong kinaaman. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, eksakto alas 7 nin pagkaaga. Bangon Barreta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon Barreta alas 7. Bangon Barreta alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos mga tugang ini ang Bangon Barreta alas 7 aldawnin Sabado sa 26 kan Disyembre. Ako si Berta de los Martires asin uya enot ang mga headlines atod sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. National budget nakatalan pirma ni Presidente Duterte sa aldawnin Lunes. Alagad pinaglalooman may pirang items ang tataranggalon ni Duterte. At siya nabanggi makipag-meeting si Presidente Duterte sa IATF para pag-urlayan ang bagong straining virus duman sa Britanya. Suspect na pulis sa pambabadil duman sa Paniki Tarlac sa Gadan sa Mag-ina nagagad ning tabang sa Brigadier General o Direktor ninda na kung pwede makabalik siya sa pagkapulis asin patawado na lang siya. Ang simbag kang pamayo, pigparalamuda siya sin tatanggalon siya sa pwesto. NPA may dang rason na magsilibrar kan silang CPP anniversary, sabi ni Secretary Delphine Lorenzana. Ama sa Tagig, nagsugo matapos naggadanon ang duwang aki. Mantang kan sa Roal daw, nagaganan pa silang agum kani sa pagimandaan ng suicide. Nagkaigwanan ng sunod-sunod na aftershocks ang nagsabi ng nangyaring paglinog duman sa Batangas kasudma asin iyan namatian na sa Naga asin man sa Kabikulan. Sarong pagsabog na nakaraot ng mga building ang nangyari kasudma duman sa Nashville, Tennessee sa Amerika. Nasyon kang France napurbara na ang pag-usar kang bakunang Pfizer. Barkong pangyera ka ng Amerika. Sige na ang layaw-layaw sa kadagatan ng mga isla na pinag-agaw kan China. Ang bagong straining virus sa Britanya pinagtutubudan madarada ng gulping kagadanan base man lang sa pag-aadal duman sa Britanya. Iyan na mga headlines atod sa kanabot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko, magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. OK FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7.
Ngunyan sa detalyas kan mga bareta, nagpakula sa sobra sa 20 paglinog o na-record na aftershocks sa probinsya ni Batangas ang mga kataraid kaning lugar. Base man sa report kan Fibolts, epekto pa man ini kang 6.3 magnitude na linog kasulma duman sa Kalatagan, Batangas. Namatian man sagud sa Metro Manila sa makusog na aftershock ang magnitude 4.1 na namatian bandang alas 9:24 kasubanggi. Inot naman sinabi ni Fibolts Director Renato Solidom na pwedeng magtagal pa ang maluluyang pagyugyog sagkod sa mga susunod na simana. Pinagkukonsidera man na bilang minor damages ang na-record sa pirang banwaan sa Batangas, asin man Occidental Mindoro, kung saan may pirang nagkabaraak na parte ng mga rong asin mga building. Sa ngunyang pinag-aadala na kung direktang dahil sa linog ang pagkakaraot o kung may iba pang bagay na nakaapekto. Matatandaan kasubang gimang pasado alas 6 nagkigumaning aftershocks na uminabot man sa Naga sa ibang parte kan Camarines Sur asin man Camarines Norte, Sirman Albay na nag-abot man sa intensity 1. Mantang duman sa Camarines Norte kadaklan namatian ang intensity 3 asin may ibang lugar sa Albay na intensity 3 o intensity 2. Ang aftershocks palande man para pareho na magkataray na lugar para Rio, igwaning sarong syudad ng kataid iba man na intensity. Arog palangkyan ang tectonic origin na sistema na paiba-iba ang pwersa kan intensity sa ibang lugar. Pinagatutubudan sa maghapon pangunyan magkagkagwa pa ni mga aftershocks. Tanang nangyaring linog sa Kalatagan, Batangas kasulma sarong makusugo na linog, nagkataon ni hararumo na maray, kaya may nangyaring tsunami o bagaman may nangyaring pagkagaba ni mga building sa Batangas. Bareta lokal na sa linya si Hila de la Cruz. Kasuod kanipahayag kan tagapagtaram kang Naga City Police Office dili kang na si Police Senior Master Sergeant Toby Bungon na naging matrangkilo o totalmente matrangkilo ang pagsabat kan kapaskuhan kan mga naginyo na kung saan mayo ning mga na-record na mga mga insidente na kung saan naimbulto ang mga paputok. Alagad sa probinsya ng Camarines Sur nagpaabot man ning situational report ang PNP kay na yung inapon na Ligtas Paskuhan 2020 na kung saan as of 1 p.m. kasuod sa illegal position o paggamit pagpapakal ng firecracker 0, stray bullet 0, indiscriminate firing 0, injured na dahil sa firecrackers, saka man ini yung pagkakasulo dahil sa firecrackers 0 man, as in man an overall incident 0, sa traffic situation normal ang mga ambulis kan trapiko. Sa kinaugmang intero ini kan bagong magtukaw na provincial director na sa Police Lieutenant Colonel Bernardo Perez ang naging sitwasyon digdis sa probinsya ng Camarines Sur. Pinagpapangadyi nida na sana sa pagsabat kan bagong taon arog manggirari kani ang sitwasyon para mayo ning madanyara na buhay asin man talagang maging maugma ang pagsabat ning bagong taon na mayo ning anuman na mga insidente. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini Mansel de la Cruz, gusto ko okay ka. Otso minutos makagyang alas 7 na pagkaga, balik sa iba pang bareta sa lado nasyonal. Pinaga-konfirmar kan Malacanang na lauman ang pagbito ni Presidente Rodrigo Duterte sa pirang items o provision kan 2021 national budget na nakatalaan kaning pirmahan sa Lunes, Disyembre 28. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na purbara ni Presidente Duterte ang rekomendasyon kan Department of Budget and Management na line veto sa pirang alokasyon na nakapalama sa General Appropriations Bill o GAB na pinasa kang Kongreso. Sigong kay Secretary Roque, kasabay sa pagfirma ni Presidente Duterte sa 2021 national budget sa Lunes, ang pagpapalos naman ng veto message na isusumiter sa mga congressmen. Magigurumduman pinagkwestiyon ni Senator Ping Lacson ang mga subot budget insertions kan pirang kongresista sa irarom kan DPWH para sa indang mga distrito. Pinagayuman man ni DPWH Secretary Mark Villar na may pagkaaram o aram kang DPWH ang mga nasabi ng insertions. Dahil naman pinagkonfirmar o pinagsayuman ni Secretary Roque
kung ang mga kine-question na budget insertions ni Senator Lacson ang nakatalan i-veto ni Presidente Duterte. Ang pagpirma ni Presidente Duterte sa 2021 national budget gigibon sa Malacanang. Imbes na sa inot na abiso na gigibon sa Davao City, nagbago ang isip kang Presidente, duman na lang pipirman sa Palasyo, Malacanang. Baratang lokal na sa linya si Ernie Marfil. Liwat na naman ang patanod si Mayor Ruby Pang sa mga taga-Pamplona na mag-iiwas sa COVID. Binulit igwa na naman sarong nagka-positibo, lalo na ngunyan na panahon na mapasto na taga dyan sa San Isidro, Pamplona, Camarines Sur. Base sa pinaluwas na pahayag sa pigtos na message ni Mayor Franco, yaw na ngunyan sa pag-quarantine ang sinambit ng 51 anyos na pasyente. As in, ngayon naman sa contact tracing ang task force na kaning hanapon sa mga nakasalamuha kan sinambit ng ini yung nag-positive sa COVID. Nagpakanit man sila na magparuluwas, mag-observar gano'n daw ang maluwag-luwag na ang sistema kan mga tao. Observar gano'n dati na pag-gamit ng face mask, face shield, alcohol, ang social distancing. Lalo na sa mga mapasko, babagong taon, dapat subot pagligay ang mga tao din hulita. Ito naman yung nagkarong nagpositibo sa sinambit ng banwaan. Yan ang report ako sa ni Marcel. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Latest model na home appliances, the best ang quality, discounted pa ang prices. Houseware at kitchenware na hanap ni Mrs. Sa Bodega Glassware, lahat narito na. Dito sa Bodega, Pasko anong saya. Dahil bawal ang mahal, dito sa Bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Street, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Waziwash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Waziwash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Waziwash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Waziwash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638.
Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Oras ngunyan 17 minutos makagi ang alas 7 ni na pag-aagang oras atun sa karamot kang Cabral Bicolandia Supermart atun manyang kang DMSQ atun man kang orinal na Master Square. Sa iba pang bareta sa lado national, nagpapud ni na special meeting sa Tiyan si Presidente Rodrigo Duterte sa Interagency Task Force o inabo na IATF. Kay banan ang mga iba pang opisyal kan Malacanang. Sinabi ni Harry Roque, tagapagtaram kan Malacanang, na tutukaron sa nasabi ng meeting sa Tiyan ang bagong variant o strain kan COVID-19 na nagpunduman sa United Kingdom. Sigong Kia Roque, kabali sa didesisyonan iyo kung papalawigon ang entry restriction sa gabos na mga biyay haliduman sa Britanya na nagpunpa kan sa Roaldao o kasulmang maagahon o kasarol daw na magaon na nakatalaan magpaso sa Disyembre 31. Kabali man sa pag-urulayan ang posibleng pag-iba sa travel ban ang mga biyayeng halima sa ibang nasyones na may bagong COVID-19 variant bakulang sa UK, Arugtan, Singapore, Hong Kong at siniba pa. Pinayag man ni Senator Bongo na pinutol na ninda ang sinlang Christmas break ni Presidente Duterte hinuli sa nag-aadit sila sa nasabi ng bagong variant kang COVID-19. Gigibon ang meeting sa Malago Clubhouse sa Malacanang bandang alas 6 sa Tiyan na Banggi. Bareta lokal na sa linya si Carlo Baldosa. 10 mga persona ang nagka-arestar kan mga otoridad doon sa Banuan sa Talabang Kakamar ni Surkang Sudma, Paskong Gayo, pagkatapos na makareceive daning impormasyon na padagos ang ginigibong patupada sa nasabi ng Banuan. Nangyari ini, alas 10 pagkagas sa Zone 6, Sitio Durog, San Roque, Talabang Kakamar ni Sur, kung saan ang grupo kana ni Police Major Donel Abrilla, ang chief of police na nasabi ng lugar, magkondusir ng anti-illegal cockfighting operation. Nagresulta ini sa pagkaka-apprehender ni Ernesto Padilla, 39 anyos, Alan Raciso, Emilgar, 47 anyos, Crisanto Balobalo, Ilopre, 34, Elson Panis, Imasagka, 33, Jeffrey Pur Ilabadia, 27 anyos, Edwin Pedraza, Idungalasa, 42, Nomer Asog Isambo, 38 anyos, Ernesto Guillermo Pilino, Icorbilla. October pa mo ko tanong dulag,
ang duwang persona si Joel Bogok Idrelin, 50 anyos, o si Samuel Idrelin, alagad ini ang nagka-arrestar ka mga otoridad na kumpiskal sa ng posisyon, ang napat na pambulang na manok, siring mga sarong parisayon, as mga kapset, sabi ng mga persona sa paglapas, na PD449 o ang PD602, isang sa daily kay Kakay Tiglo. Nagdala informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldaw, sa gusto ko, okay ka. Panago sa iba pang bareta sa Lado Nasyonal, ang NPA may daaning rason para man magsilibrar kang sendang anibersaryo, sabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Matatandaan ang NPA nakatalan rumdum kang sendang ika-52 na anibersary ngunya na aldaw. Sinabi ni Secretary Lorenzana na imbis na magsilibrar, dapat subot sila mapasupog, ninulita gulpi sindang mga miyembros na nagsusuruko na, asin gulpi sindang mga kasong pinag-atubang. Matatandaan ang NPA pinagpundar ni Jose Maria Sison. May 52 na taon na nakakalipas, alagad tagusto kay ni Maria Sison na ribayan ang demokrasya sa Pilipinas sa singgibong socialist leadership. Nabo ka mga Pilipino. Kung kaya napasubog-subot dyan si Jose Maria Sison, kaya may dapat na ipag-rukyaw o pag-silibrar. Sabi ni Delfin Lorenzana. Duman sa Taguig City, sarong nakakangirat na pangyari na ang ama ginadan ang duwa niyang saralit na aki. Matapos man na magpakagadan ang ina ang agum kay ni Kansarong Aldaw. Nagsuko sa mga otoridad ang suspek na si Aiko Siakongko, 29 anyos, na taga Barangay North Signal, Taguig City. Sa investigasyon, binitay kani ang duwa niyang aki ng edad 3 taon, sirma 1 taon, matapos na Kansarong Aldaw magpakagadan mandaan mga ina kani o ang misis kan suspek. Alagad pinag-imbestigaran, tabaka siya man lang ang guminadan. Ang ama nagpurbarman magpakagadan kaya lang napatod ang lubid sa bitay, kaya kang inimay mas-masa nagsuko na lang. Depresyon ang pinagmamati kani o grabing ka problemahan, tamay siya ng trabaho, nagalan pa siyang agum, problemado siya kung paano na bubuhayin ng mga aki, kaya ginaradan niya ini asin gusto niya man magpakagadan. Ang problema niya lang tamanipison si lubid na patod, kaya nabuhay pa siya. Ang suspek sa pambabadil dumas sa Paniki Tarlac, ang pulis na si Master Sergeant Jonel Nuesca, nakaatubang ni Central Luzon Regional Director Brigadier General Valeriano De Leon. Kan magatubang ininagagad ning tabang na kung pwede ibalik siya sa pagkapulis, tagulpi pa na siyang magigibo. Asin pagbabasulan niya na lang ang panangyaring pagkagadan sa mag-ina. Alagad imbis pig para tabuga siya ni Brigadier General Valeriano De Leon. Tatanggalo na siya, asin grabe ang kasusugbandang dinara niya sa kapupulisan. Kaya imposible siyang makabalik, tas siya tatanggalo na, asin matubang pa siya sa kaso. Okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging
testing process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Oras ngunyan 27 minutos makagi ang alas 7 ni na pagaga Barreta sa lado international inapurbara na kang France para gamiton ninda ang Pfizer-BioNTech vaccine. Sigon sa medical regulator kang nasyoning France na pwedeng gamiton ang bakuna sa edad na 16 paitaas kabali na ang mga senior citizens. Ang nasabi ng rulings nagabot matapos ang rekomendasyon kang European Medicines Agency o EMA na ang bakuna para sa 27 estado kan France. Pinaglalauman man kang gobyerno ng France ang paglangkaw ng kaso ng COVID-19 ninulimas sa nangyayaring pagtripon ngunya na panahon ni na Kapaskuhan. Sa iba pang bareta sa lado international, ang mga barkong panggera kan Amerika nangingisog na asin sige na ngunyan ang layaw-layaw sa kadagatan na pinagsasakop kang China o kang West Philippine Sea asin iba pang lugar sa Pasifiko. Sinabi ka na Amerika na kinakaiponan nindang magparalayaw-layaw para ipailing sa China na day nagugustuhan kan Amerika ang ginigibong pagparapanakop kan China sa mga isla na pinag-aakuman kang Pilipinas, Malaysia, Vietnam, asinman Taiwan. Ang Amerika subot iyo ang makikipagbakbakan sa China oras na ipagpadagos pa kaniyang pagparapanakop asin ipagpangalad ang pag-aagi duman sa nasabi ng West Philippine Sea. Kung kaya mga pinapangalad na lugar kan China, iyo ang binabalik-balikan kang mga barko kan Amerika para ipailing na dahil sinda dapat ulangon tas sinda bubumbawon kan mga ini. Iyon ang iniunyan ang sitwasyon duman sa West Philippine Sea na nangingisog ng Amerika kontra sa China. Baretang Hollywood na ipabakal na sa sarong bilyonaryo ang Neverland Ranch kan nagadana si late pop star Michael Jackson. Sigon sa tagapagtaram kan pamilyang Jackson na bakal ini ni dating kaamigo kanina si Ron Burkell. Ang nasabi ng state na masusumpungan sa Los Olivos, California na bakal ini sa kantidad na $22 million asin may hiwas na 1,100 hektar. Inot na pinaglista ini sa kantidad na 100 million kang 2015 sagud nagbaba na sana sa $31 million nabili ni nabakal ni Jackson ang nasabi ng rancho sa kantidad na 19.5 million kan 1987 kung saan pinangaranan ining Neverland base man sa fictional island kung saan ang mga aki day na nagugurang. Ka 1990 sagud 2000 naging sentro ni sa investigasyon sa aligasyon na child sexual assault laban kay Michael Jackson. Sa kamugtakan kang panahon sa low pressure area ang yaon ngunyan sa subangan na parte kan Mindanao asin ini magiging sarong maluyang bagyo alagad duman lang maagi sa Kamindanawan. Ninuli sa low pressure area magiging mauran ang Bisaya asin man Mindanao. Ang panahon sa Bicol na malumlom daraman ka na duros amihan asin duros na ali sa Pasifiko o boundary ka nasabi ng amihan sa ka-easterlies, iyo ang Kabikulan kung kaya malumlom parati sa Kabikulan. Ngunyan sa satuyang kantong Putikon, nagtutubod-an kadaklan sa mga parakapi sa kantong Putikon na mayong kalaban-laban si John Bongat kay Mayor Nelson Ligacion sa masunod na eleksyon.
sa rason na mas gulping galamay ngunya si Mayor Nelson Ligacion inhuli ta siya ang incumbent. Alagad igwang suwestyon ang mga parakapi sa Kantong Putikon na solamente nga solusyon para magkusog ang laban ni dating Mayor John Bongat. Iyon na binsiron kaining maging Vice Mayor si Tato Mendoza ta madadara ni Mendoza ang followers kainina nasa 33,000 na butante. Sa ngunyang pinagtutubudan magabaton pa ang tandem ni Mayor Ligacion si Rimani Vice Mayor Nene Diazes. Iyan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7 na kaibanan sa lado lokal. Sinda Carlo Baldosa, Ernie Marfil, si Rimasi Hill de la Cruz. Iniyan sa indong para bareta, Bert de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon Bareta alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1